any garlic chicken. Pertama siapin dada ayam filet, dipotong sesuai kayak video. Habis itu dibumbuin pakai garam, lada bubuk, sama maizena. Terakhir tambahin 1 butir telur. Terus diaduk-aduk sampai semua merata, dilapisi sama tepung maizena dan digoreng. Goreng sampai matang dan kecoklatan. Untuk sausnya tambahin margarin, terus bawang putih dimasak sampai dia agak matang. Tambahin saus pedas, kecap asin, sama madu. Ini masakan-masakan kayak gini tuh yang ditambahin madu tuh kenapa jadinya lebih enak gitu. Setelah sausnya udah selesai, masukin ayamnya, diaduk-aduk, udah jadi. Ini enak banget. Kalau nanti bumbu-bumbunya mau diganti atau ditambah atau dikurangin, bebas aja. Oke?